¿Qué pasa contigo? Ay, ya no te escucha, comadre. Ya no tiene excusa, que salió con su amiga, disqueta, mata la tusa. Próximamente en el mejor programa de la comarca lagunera, Lluvia de Talentos, Mayra Vargas, vocalista de la Super Sonora, de Loida, Cervantes. Pues los esperamos próximamente, Mayra Vargas, te espero, monita hermosa. La tusa. ¡Sube! ¡Sale!